Pini kopi athe tong nangli pherangke amei kephai nangkok ne di, aphrangsi klardak pen thanji ma? Oh, neli men ke Sarthe Ingti, neli BJP ke along kedo pining pen ningkan 28 ali elo. Laso keklembom ahut 22 nong Sarupathar along a in charge neli ningkan 9. Laso ningkan 9 lerok pen aphi 22 nong Sarupathar along neli Arun Terang president kedo ahut neli ticket chohanglo si neli ticket longlo. Thur ta thurdunlo. Laso kethur ahut AICC Narendra Killing first lo, second Lunse Timung lo, third Humsing Bey lo, four ke neli lo, lapen neli phi bang thom dolang Lawrence Ingti, ala Diwan Rongpi lapen ke Dhormo Teron. La-an keklem ajir keding pining pen an ningkan 29 lerok aphi sitame non readymade sorkar ke-en, readymade sorkar endet pen aphi BJP aban pu atum aphan monit tong to ketot kuklone ba thengtut lone mate konane pen aluhi lone asonsi nangpinchongdet. Ason nangpinchongdet ajoine akirap thang ta avepin. Kor neli pu kali, nelitum halaso ahut kethurdun, Karbi Anglong angbong la nelitum kethur aningkan 2007 bos aningkan abang. Bang 21 an a candidate hadak dolo. Seta ahut ahut BJP atomon avepin. Utu ho central along ta remelo, state ta ave. Tata Karbi Anglong ke rega, ini ta ave, dada dim lo. La-an pen klemdet, non pini an. Sorkar vangjui, sorkar vangdet, sorkar kesolai pini ningkan 10 ta kechok thupo. An sitame akimi pini akirap pu avepin, okol neli pu kali, neli son thak kethur do mang dolo. Nelitum halaso ahut ko-an lone BJP vang nai, BJP vang nai, BJP vang nai, first MAC ahut a symbol kevan cheng nelitum henlo. So pudum phol a symbol. Laso aphrang la do, tahai mene pini Janata pu nangol asubi, kemane pini asubi van palok palak la do tahai ta. Bharatiya Janata Party along abangke nelitum henlo kevan cheng. Vandet pen ladak ko-an lone klemdamlo. Halaso ahut Diphu District Committee a meeting puta bang 17 chetonglo, ba pini kechetongpiklo, bang 17 lo. Haladak a member pen president secretary pini abangke bang 50 ta sose. Halaso ahut Bhuban Chandra Terang kedo ahut. Laso pen adun Ratan Teron enlo, laso pen adun ke Arun Terang lo. Laso non abang kedo lo, Dhongsing Teron dolo, non kedo abang ta Tikling sang lo, ong ta dolo. Sitame halahai non kedobom atum aphan neli kepudam re kali. Ta non president kedo aphan le pudam re kali. Ba non pini pini nangklem re na pule pudam ta kali. Sala nelitum la bang 26, che bang 26 asi along bang 21 MAC kethurdun vek vek atum aphan pini dui ma, pini dui ma, pini dui ma pada pini an avedet. Avedet pulote lahai amonit, nelitum ason amonit atum ke kopulo party along adun thekpo. Lasi nelitum mathai lo, okor neli pu kali. Ta neli halo pini lason media atum aphan kehang cheng, anu kaprek mapak ha hang abang avelang. Lapen ke la hangdet lo, la along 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 ta non kehang doji, nelitum kechingvai tang ta do. Thik lason thaksi laso kechingvai tang amonit atum ke pu do klip le. Alam ke chepaklang dunji, non dhuke. Pu atumsi anuttin ta ningje hursi nelisi kehangpo aphrang chenglo. Lapen ke laso sorkar, readymade sorkar vandet pen aphi, neli hem asor keso, paralyze akeso ningkan throksi an keso chuning si kechevoi lang. Thik ningkan isi keso ahut neli so a-election a-result Doctor Momin si hailo pu a-result anta neli hospital Dimapur NECOST along pusi ya TV along si kelang. Langdun-etlo, hai-etlo, neli hem asor aphan hem chevan-etlo. Anke neli ostha hingnopik. Hadak along si neli lakh phli lakh pho damjuilo, aphi la ningkan throksi an aphan neli hem neli rit gute ta neli hiji lok ta neli chior-olo. An sitame Doctor Momin along neli poisa chohang damlo. Hala ne ko-an ne ar-e ke an chuhum. Arvi ari abang ke imi kri kechiven. Lason ahut si Doctor Momin nangthak ke, ne sakuri ave ke, ne dorma ave ke, ne nat pen nangpipo, ne nangphan nangpi-ik. Ne konat pen nangpipo, ne nangpi atovar mata ave, nangpi ta thekthe, ne kave ta ave, poisa ta ave neke. Lason si neliphan nangthak. Laso tame neli ko-an ne ning oi. Hem chevang pen dak hem chevangjui pen aphi inut aphan abang ke neli asap akiro ta rupo nangkok abang ahok apot abang ke neli ta pachobe ra ke hinu. Ahok pon ke neli ahok si ningjelo. Jiwan Chandra Pathak abang penang anang rap. Laso ahut neli hem asor aphan keso ahut dak ko-an nangraplo, aphi hem vandet, ko-an lo ne ningkan throksi pu kepado hem akeng padam pu jenten padampo, padopo ta kaita dovai, kaita dovai, biji dovai, biji laso ahut Pathak an penang nangraplo. Sitame anut kaprek CM pen danglok, ho, MLA, MP anta neliphan nangchinine, nangchinine ne. Dam ahut sitame chokji pupo chokche, chokji pupo chokche. Non neli hem asor chevoijui. Non neli paheme rok. Amat neli ta hang ta hang amde. Nangtum along ke tangka ave komarli pu ning chibi thip amat hang ta hang amde, dam ta damde. Lasi non an abang ke neli ta kechechak dolo. Neli arta ta dolo. Lasi pini pen ke neli BJP along arpu non neli dobom ta Kisan Morcha a president si dolang. Sitame arpu pini pen neli kechi-olo. Lapen ke kechi-o pulote neli vote ipak pen sita BJP aphan joklang pu ke jokjelo. Lapen ke neli ta ko-an lone ining oi pen si dak nangkebar apot BJP aphan kopusi parem thekpo ma, lasi klempo. Lapen ke neli jirpo ko-an lone Karbi Anglong angbong ahomos